Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera. Semoga kita semua diberikan kesehatan, kenikmatan, dan rezeki yang cukup. Ya teman-teman, jumpa kembali di channel Agus Inara, channel yang hanya membagikan bagaimana cara memanen sarang burung walet. Pagi ini tepat jam 9 ya teman-teman, sudah waktunya panen, sudah cukup 20 hari, karena per 20 hari saya memanen atau melihat bagaimana bagian dalam rumah burung walet. Ya teman-teman, terima kasih yang sudah subscribe. Dan untuk teman-teman yang baru menemukan, kami mohon dukungannya supaya bisa dibantu dengan cara subscribe channel ini, supaya channel ini bisa sedikit berkembang dan saya semakin semangat untuk membagikan bagaimana proses memanen sarang burung walet. Ayo teman-teman, langsung saja kita masuk ke rumah burung walet mini 4x6, namun alhamdulillah ada isinya ya. Nah, inilah ruangannya ya. Kita buka dulu ya. Nah, lihat. Pelan-pelan. Ya. Inilah bagian dalam rumah burung walet milik saya. Tuh, ukurannya cuma 4x6, namun alhamdulillah ada isinya. Oke, kita langsung saja mulai memanennya ya teman-teman. Nah, seperti ini ada isinya. Ini. Bekasnya cangkang telur.
Ini lagi. Kering sekali teman-teman, makanya harus disiram-siram dulu. Ini masih tidur, kasihan. Mantap.
Nih teman-teman, karena musim bertelur jadi sarangnya baru dapat segini nih. Nah, inilah lantai duanya ya teman-teman. Itu yang putih-putih itu adalah sarang burung waletnya. Oke, kita lanjut memanennya.
Nah inilah teman-teman hasilnya. Di lantai 2 hasilnya cuma sedikit ya, karena memang musim bertelur sehingga sarang rata-rata sebagian besarnya masih ada isinya anakan maupun telur. Ya sudah selesai panen kita pada hari ini ya teman-teman. Ya teman-teman, kita selesai memanen. Saatnya kita kunci kembali. Nah, kita tutup. Teman-teman, panen pada pagi hari ini hanya dapat 46 sarang teman-teman ya, karena musim bertelur, jadi sarang-sarang sebagian besar masih ada telurnya ataupun anakan walet. Dan di sana teman-teman masih ada 361 sarang yang masih ada isinya. Jadi mudah-mudahan 20 hari ke depan 261 itu bisa dipanen. Jadi kalau 261 itu kira-kira 361 2,5 kg. Terima kasih teman-teman yang sudah menyaksikan channel ini. Kami undur diri, ada kata-kata atau perbuatan kami yang salah kami mohon maaf. Kami ucapkan wabillahi taufiq